Hausi koiriba Manipur gi fiba masida Manipur gi Chief Minister Moral Ground da Resign tobana henna phagani haina JDU gi Spokesperson Samuel Jendaina phongdokre. Wafam asing ase konong mamangda laiba JDU gi office da pangthokiba paumi singa unaba da phongdokhibani. Paumi singa unaba da party sigi maruiba miyoi sing Dr. Nimai Chanduwang, Dr. KH Loken amadi atai party gi miyoi kaya su saruk yakhe. Samuel Jendaina makatana phongdokhibada May ahum gi thodok thokraba matungda Chief Minister na security lapses laikre amadi intelligence ki asoiba laikre haikrabasu hozik fawba ahongba karimta leite Central Force mayam amasu thajilabasu mioibagi punsi kanba ngamdre National Highway 2 da athingba piriba si karimata laksinba ngamdre maramasina athuba matamda Manipur da santi puraknaba honagadabani madu ngamdrabadi Moral Ground da fam thadok piro haike Janata Dal United Manipur Unit na Manipur asida ingtha taptha bage lambi sida changsin se haribdi hojik hairiba N Biren Singh na resign tauba natrabadi solution leitabra haina ekoi thamjaninge madudi ekoi na khangi hojik isinina oiriba Kukichin brothers mi tara chak masi se aikhoina Biren Singh gi leadership ke bakhada de akhoi negotiate toroi haibase akhoi dam apanba amaneba masi apanba low thok nana ba hairabadi Biren Singh resign tawana kana alternative option leita bara haina aina hangjaninge aduga loina na hojik hairiba Manipur state asida chingtam kholau se kanna ngangduna phawba Chief Minister sina magi ason badu ai sonjare hadaga ason bagi thabak tawdaba haibase aikhoi gidam praja gidamakta amang bani adugi mathakda aikhoina hojik ingtha tapthana ba haibgi lambi lamkhang thiduna leiba sida mi aman het tawgadabani adubu ma het tawba ngamdre maram da Bharatiya Janata Party gi sarkar sna ma sibu resign tawhanbiyu aikoina hauji Amit Shah lakpadasu Biren resign tawgadabani Biren resign tawdrabadi talk su initiate tawba yaroi haibana singba aikoi memorandum su thajilani maram adana Bharatiya Janata Party gi Chief Minister oibiri ba N Biren Singh na Manipur gi ingtha tap thabge wakhalon se Sangna na bagi damakta masa resign to view haibasi point amasi han